אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. ויהיה כי תבוא אל הארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלה ולשתה וישבת בה ולקחת מראשית כל פרי האדמה אשר תביא מארצך אשר אדוני אלוהיך נותן לך ושמת מתנה והלכת אל המקום אשר יבחר אדוני אלוהיך לשכן שמו שם ובאת אל הכהן אשר יהיה בימים ההם ואמרת אליו הגדתי היום לאדוני אלוהיך כי באתי אל הארץ אשר נשבע אדוני לאבותינו לתת לנו. ברוך אתה אדוני ומורך. ברוך אדוני ומורך ולבאים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני ומורך. אמן. ולקח הכהן התלם מידיך והניחו לפני מזבח אדוני אלוהיך וענית ואמרת לפני אדוני אלוהיך הרב מי עובד אבי וילד מצרים והוא יגור שם בבתי מעט וישב לגוי גדול עצום ברב ויראו אותנו המצרים ויענינו ויתנו עלינו עבודה קשה ונצעק אל אדוני אלוהי אבותינו וישמע אדוני את קולנו וירד עוניינו ואת עמלנו ואת לחצנו ויוצאנו אדוני ממצרים ויד חזקה ובזמן נטויה ובמורה גדול ובאותות ובמופתים. ברוך אתה אדוני אלוהינו ברוך אתה אדוני אלוהינו ברוך אתה אדוני אלוהינו ברוך אתה אדוני אלוהינו.